Witam Państwa serdecznie. Piękny poniedziałkowy poranek. Jesteśmy na plaży w Gdańskich Stogach i zobaczcie, drodzy widzowie, jak tu dzisiaj niezwykle wygląda. Tuż przy plaży pojawiło się pełno takich wielkich lodowych płyt. Także wygląda to bardzo ciekawie. Teoretycznie po tych płytach można by było dojść aż do samego terminala T3. Oczywiście nie polecam, bo jest to bardzo niebezpieczne. Natomiast proszę jeszcze zobaczyć, taka duża ciekawostka. Sporo tego lodu pojawiło się też przy tym kontenerowcu MSC Darlene. Jeszcze takie krótkie ujęcie zrobię, jak to wygląda z prawej strony. Naprawdę niezwykły widok. Robi to duże wrażenie.